Hello, cherished viewers. Welcome back to Sandy Home Recipe. When I call about Sandy Home Recipe, send the can out with me video. Remember when to subscribe. Now I share. No me notification bell no. Send me the video. Be a better one Sabeka. The version say be Crema Chantilly. Yes, starts. All ingredients are written in the description box below. Oko description box na ingredients ni na yede. Ewo ho. We gelatin. Wetwitwa gu ensuo na wo measure aye no. We beboa ama na ye mre. Uwi ana de cream ni ye crema de pasticceria. Ube ko heat bi. To my returning subscribers, thank you so much for your support. May the good Lord bless you all. Eti obetimi yusu for failing. We ye brioche ana Custard wetimi de eden. Eguma na set tota na cake. Wasoki wo gelatin na wie no na wo de si nchen no wa measure wo whipped cream no eno so ube beati aye ready na wo de akoshe fridge mu no wa ba wo cream no so na no so wa den wa whisk emra wo ye so o make sure say ba ko no so den wa heat wo de si nchen na wo gelatin no wa chi mu nsuo no we na de tissue paper so den echi mu se de nsuo nyina den ebe free mu ansa na we da kokoto cream na wo heat ye no wo de two cream na so make sure say ni nyina eden ebe na ne entitem bia say cream ne eden eye hot ansa na eden wo de agum wo wi another kogu cream na wo whisk nche no wo de agum no mix nyina together wo wi na whipped cream na wo de share feed ni wakoyi na wo de bi egu cream ba be mix ne little at a time ko istamani na eden ebesa me puma cho ne di kan a wo hwe me video a mema we subscribe na wa share na wa like no me notification bell no send me the video bia beto wa side ebeka eti we uye cake a obetimi eden eda ye of failing ana afi nso eye de pa. We are one of the best Italian cream you will love to try. I feel so it tastes really nice. We are not so no da koshe feed mu. Upe se wunya more taste na se oye ne na de chia na wa yusu ebe bua mu wanya more taste no. Ana betimi astore ne wo feed mu for 5 days. Now this our Crema de Chantilly. Please like this video and subscribe to my channel. Thank you so much for watching.